Pamiarsa, kawéntenan 350 liter minuman keras ilegal miwah 300 knalpot brong kamusnahang ring Polres Buleleng. Pamargi inucap pinaka cihna ring sajeroning ngwetuang kahanan aman tur kondusif, malarapan musnahang barang bukti hasil operasi cipta kondisi Ops Cipkon Agung 2025. Ring pamargin operasi inucap, aparat kepolisian prasida mupulang 350 liter minuman keras miras ilegal miwah 300 knalpot brong sané sering kaanggén ring balap liar tur ngulgul katreptian ring tengahing kramané. Lianan punika, Satgas Gakum Ops Cipkon Agung 2025 taler prasida nyobiahang kasus angga sané corah, mamaling HP miwah motor, tur maning kalih kasus penyalahgunaan narkotika. Polres Buleleng dipimpin Kanit 1 Idum Dudemiral melakukan serangkaian penyelidikan dan mengarah kepada pelaku atas nama inisial DNS alias Dian Cisung. Kemudian pada hari Senin tanggal 3 Maret 2025 sekira pukul 21, Dim 2 Poleng melakukan penangkapan terhadap pelaku di Taman Kota Singaraja, Kabupaten Buleleng. Dari hasil interogasi, pelaku mengakui perbuatannya setelah mengambil satu buah handphone tersebut dengan cara pada saat pelaku menjadi sopir yang mengantar rombongan korban ke Gedung Sasana Budaya Jalan Veteran, Kelurahan Paket Agung. Sampainya di lokasi, korban bersama rombongan turun dan meninggalkan HP-nya dalam mobil. Setelah itu pelaku melihat HP tersebut di jok mobil, kemudian pelaku mengambil HP tersebut dan dibawa pulang ke rumah di Jalan Skip Gang 5, lalu disembunyikan dalam tas milik. Kapolres Widwan sumeken antuk ngraksa katreptian ring wilayah hukum Polres Buleleng. Pamusnahan barang bukti puniki taler pinaka pangupaya Polres Buleleng ring sajeroning nes pamurugan hukum sané sida ngulgul katreptian kramané. Yasri Yuli, Bali TV.